Тӗп хулари Садовый микрорайонти пӗлӳ ҫуртне ҫитес вӗренӳ ҫулӗ тӗлне туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Хальлӗхе вара кунта пурӑнакан ачасем ытти шкулсене ҫӳреҫҫӗ. Кӗҫӗн классенче вӗренекенсене ятарлӑ автобуссемпе леҫеҫҫӗ. Ачасене турттарассине еплерех йӗркеленӗ? Ҫак ыйтӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗпчерӗ. Таисия Студенцова пӗрремӗш класра вӗренет. Ҫывӑхра пӗлӳ ҫурчӗ пулманнипе унӑн Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнчи 29-мӗш шкула ҫӳреме тивет. Унта Садовӑйӗнчен ҫитме ҫӑмӑл мар, тӳрремӗн маршрутсем ҫук. Ҫавӑнпа та кӗҫӗн классенче вӗренекенсене автобуспа турттарма йышӑннӑ. Кашни ир ашшӗ-амӑшӗ ачисене чарӑнӑва ҫити кӑна леҫет. Малалла вӗсене вӗренӳ учрежденине ятарлӑ транспорт илсе ҫитерет. Манӑн асли Святослав ҫав шкултах вӗренет. Вӑл шкула кайнӑ чухне икӗ раз чарӑнса икӗ троллейбус ҫине ларать. Эпир вара пӗр автобуспа питӗ меллӗ ҫитетпӗр шкула. Хула администрацине, вӗрентӳ пайне, ҫавӑн пекех шкул администрацине чун-чӗререн тав тӑватпӑр. Пире ҫавӑн пек питӗ лайӑх шкула ҫӳреме май туса панишӗн. Ача шкултан килнӗ чухне вӗсене чарӑнура антарса хӑвараҫ те, ман ача ҫул урлӑ каҫмасӑрах киле ҫитет. Асли кӗтсе илет ӑна, питӗ аван. Автобус кашни ир икшер рейс тӑвать. Ҫакӑ вӗренекенсем йышлӑ пулнипе ҫыхӑннӑ. Пӗрремӗш рейс ҫичӗ сехетре, тепри саккӑрта. Ачасене кашнинчех вӗрентекен кӗтсе илет. Эпидемиологи лару-тӑрӑвне шута илсе машина ларакансен температурине виҫеҫҫӗ тата аллисене дезинфекцилеҫҫӗ. Шкул автобусӗ ҫул ҫинче тӑватӑ чарӑну тӑвать. Иккӗмӗш рейспа ҫитекенсен уроксем тӑхӑр сехетре кӑна пуҫланаҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара микрорайонти 60 ытла ача 29-мӗш шкулта пӗлӳ пухать. Уроксем вӗҫленсен вӗсене киле ҫити леҫсе яраҫҫӗ. Пирӗн шкулта пӗтӗмӗшле пин ытла ача вӗренет. Пӗрремӗш класран пуҫласа вунпӗрмӗш класс ачисем вӗренеҫҫӗ. Пӗрремӗш классем 7 класс шутланать. Ҫавӑн пекех пӗрремӗш классем хушшинче хамӑр район ачисем анчах мар, Садовый район ачисем те пирӗн пата вӗренме килеҫҫӗ. Вӗсене пирӗн уйрӑм автобуссемпе турттараҫҫӗ, икӗ автобус турттарать. Ирхине илсе килеҫҫӗ, виҫӗ урок хыҫҫӑн вӗсем каялла вӗсене кайса леҫеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн шкулта хамӑр шкул ачисем анчах мар, 27-мӗш шкул халӗ вӑхӑтлӑха юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ, ҫавӑнпа та 27-мӗш шкул ачисем те пирӗн шкулта вӗренеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Садовый микрорайонта пурӑнакан ачасене 64-мӗш шкула турттараҫҫӗ. Пӗтӗмпе тӗп хулара сакӑр шкул автобусӗ чупать. Вӗсемпе куллен 300 ытла ача усӑ курать. Уйрӑмах инҫетре, Атӑл леш енчи поселоксенче, Садовый микрорайонта тата Чантӑрта пурӑнакансене меллӗ. Соляной микрорайонта та ҫак ыйту ҫивӗч тӑрать. Кунта кӑҫалтан шкул автобусӗсем ҫӳремеҫҫӗ. Ҫавӑнпа транспорт министерствипе хула администрацийӗ обществӑлла транспорт шутне ӳстерме йышӑннӑ. Палӑртмалла, ачасене турттаракан техникӑна тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Кашни автобусра ГЛОНАСС системине вырнаҫтарнӑ. Машинсене тахографпа тата ятарлӑ ҫутӑ хатӗрӗсемпе тивӗҫтернӗ. Водительсем вара кашни ир руль умне лариччен медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Дмитрий Макаров.